Kulungile ke maSwati lamahle ngoba anifuni kungikholwa nanginitshela ukuthi imbimbi ayitshelekiswana ngoba sono sembimbi asicolelwa. Nitangikholwa mhlazana nine madvodza sewuthola umfati wakho afafabulwe ngulenye indvodza. Nani bafati nitawukholwa mzukana indvodza yakho seyikugangathe yakubulala eh ngoba ikukhandze ufafabulwe ngulenye indvodza. Ngilanda wati khona ukuthi vele bugwadla bubi eh kuchitha akukalungi. Fundzani la. Umnumzane Nelson Mandela wawaqolela emabhunu eh lebekamgcilada angumcinzeteli eh welive kodwa akamcinzeti akamcolelanga Winnie Mandela ngoba sono sembimbi asicoleleki Kuyavakala. Nawufundza incwadzi yeZaga itsi lofafabula umfati walenye indvodza kufana nekutsi uthwele emalahle ngemhlane lavutsako nakanjani utakusha. Achubeke Zaga atsi natsa emtfonjeni wakho ndvodza akunatfwa emitfonjeni yalabanye bantfu. Ngikhulumela egameni laloku lokwenteka emakhaya kunabo domestic violence. Letintfo leto tibangwa ngulokuchitha valani tindunu bomake.